Nag-istorya ako kay Councilor Diaz sa Takuling. Ang amo na siguro right after sini will ask ang atong PNP ang barangay with sa pagpanguna sa atong City Veterinary Office na immediately pa kadto atong area para ang duha ka areas para ma-cordon na gilayon. Then number 2, ang amon lang pag pangabayman sa suporta sa atong mga barangay kag mga tupad balay da kung kadising o bala na we just announce the hotline that we will provide within the day for those na mga reports regarding that para at least directly ang atong City Veterinary Office can make the necessary action in line city. Then number 3, we just assure sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod na ikinihimo man sa syudad ang tanan mga ma-ensure nga wala isang may makasulod at the same time ang supply ng gina-review na mo dalhin kaina right after na nagbuwa ang ining results nga padayon ang supply diri sa aton sa syudad sa Bacolod, especially those nga taon sa Cebu. So ang kinahanglan gurong suporta din sa tanan. So when we heard that information when we had a meeting sa pag-convince ang task force last week na may napatay ang areas, the City Veterinary Office immediately conducted the testing para nga sigurado that the results showed that those areas were affected with the ASF.